Welcome, welcome, welcome. Jɛ yɛ ner. Derɛ share, derɛ share kä nɛ kɔn diaal. I have a very quick message that I want to share with you people. Hey, ner, hey, ner, nɛ diaal yɛ ben guic. Hey, ner. Thank you for coming. Ga, ɛn a kɔ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ yɛ ner, cɛ yɛ ner ni da̱ŋ bärɔw tin cä nɛn tin ci ben. Canɛ rɔ bi lɛ lip. Cɛ rɔ mi banɛ lɛ wä jek ni tin kɔn dɔŋ kɛn tän, kɛ tin kɛn tune in. Ba lɛ wä jek kɛn. Nya kɛr yɛ ner mal mi dit. Ɛn jɛ nɔ. It's been a long time. Dee kɔn diaal jɔ Merry Christmas and Happy New Year in advance. Ni diaal in kɔn in, tin kɔn in tɛth lɔcdiɛn pɔl pua̱nykiɛn pal kɛ Kuoth. Rol Nuɔrɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Te kɔn kɛ seasons. Mi la lat kɛ ni tɛth lɔc thi̱n. Pal kɛ Kuoth. Ti nak kɛ holiday lat kɛ ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan. Lat kɛ kuän. Very unfortunate. Our celebration cɛ rɔɔdɛ mix. Ci rɛy dɛ tekɛ ko̱r, ko̱r in te thi̱n yɛ wän. Then it's still continuing. Cɛ tuɔɔk ni kɛ pay diɔ̱k, kɛ pay ŋuan. Rɛy Ganduany, rɛy Jikäny. Cɛ tuɔɔk kä Pangak, cɛ tuɔɔk kä Bentiu. La tuɔɔk ɛ muny muny rɛy Lɔɔkä, but ca rɔ moc kɛ ka̱a̱ŋ. Guäth ɛ danɛ ca lar ɛ wä thööt kɛ pɛl. Ɛ lar kɛ dɛŋ ɛ wä nɛ pɛl guäcni ŋäc kɛ ɣän dɛŋ ɛ ba wä rɔ thööt ɛ kur jiath ka̱n ɛ ŋa̱a̱ŋ, jɛn biɛl ɛ ka̱n ɛ ŋa̱a̱ŋ, ɛ tuɔɔth ɛn dhëŋ ka̱n ɛ ŋa̱a̱ŋ. Biɛl ɛ wäär ɛ ŋäc ni wi̱i̱ diaal. Tämɛ ci cɛ rɔɔdɛ ŋany kä ro̱l Nuɔrä kɛɛliw. Times ɛn ɣöö ci gua̱a̱th ben. Jɛn ci gua̱a̱th ben kä ɣöö a kua kac lɔrä. Ɛ ŋot kan wä kan ruac la ŋän kɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ bä la wä mat thi̱n ta̱a̱ kɛ mi thi̱n ni da̱ŋ dhieec. Tëëkɛ ti go̱o̱rä bä loc kä tëëkɛ ti go̱o̱rä bä make very clear. Mi nhiam message nhiam wëë kä Gök Dɛŋ, Dak Kueth Dɛŋ. Message rɛw wëë kä Kuäär Bɔw, Gat Cä Lual Kuɔn. Message in diɔ̱ɔ̱kdiɛn wëë kä Commissioner Gatkuɔr Gatluak. Message in ŋuandiɛn. Ok, mi nɛmɛ mi nhiam kɛ nɛmɛ rɛwdɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋuandiɛn puc wëë kä General Luk Ba Yɛk kɛnɛ General Wutɔŋ Liɛ. Message in dhiecdiɛn wëë kä General Marial Gatluak kɛnɛ General Deng Ŋuth. Message in bäkɛliɛn wëë kä Bol Makuei. Message in bärɔwdiɛn. Ɛ message mi wä kä Lɔw Nuäär in general. Tin te cäŋ amäni tin kɔn in te dɔri te gua̱th in te kɔ̱kiɛn rɛy wec in te kɔ̱kiɛn kä global. The last word, a message kä Kitgwang, but cä bi ruac thi̱n. Mɛ ruacɛ mɛ cä ruacɛ la official. Ruacɛ la kuäär Lɔɔkä. Ruac ni ɣän kɛ Lɔw ti la Lɔw ti cal kɛ rɔɔdiɛn ni Lɔw community back home. Kä mäni Lɔw tin kɔn ni tɛn wanɛ mɛ James cä inɛr James Rɔw. Ɛ kɛn i̱ kɔn ruacɛ kɛ wanɛ kɛɛl inɛ. Yes, been a long time. Cɛ jiɛn kä live video. Kɛ reason di nyin ŋuan. Reason kɛl was the position ni ca kamä kä Lɔw Nuäär community la kuäär Lɔɔkä cuɔ guiy ɣöö cɛ bi la wä te thap thap kä social media. Dɔ̱ŋ derɛ tëëkɛ ti dee la wä bat. Njɛ nɔ. Kɛ mi ji̱n kuäär nath thok duëël. And then bi politic kɛnɛ thok duëël bikɛ da̱a̱k. That was the reason cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ kä live video. Gɛlam cɛ inɛr, thank you. Now, mi thiec in bakɛ jɛ ruacɛ on behalf of the leadership Lɔɔkä kä Australia, kä mäni Lɔw Nuäär in diaspora in general. A wänä kä Lɔw tin kɔn in te cäŋ rɛy Lɔɔkä. Mi thiec ni kä ti ri bä kä lat kä ti canɛ liŋ. Tëëkɛ ti göörä bä gak thi̱n, kä tëëkɛ ti göörä bä ri̱i̱c rɛydiɛn. Kɛ ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma jɛn kä ca päl thi̱n la diɛ wec ɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ca mat. Riet nhiam wëë kä Dak Kueth Dɛŋ la kuäär Kuɔth. Mi thiecɛ ca lar Gat Kueth. Dee jiön Gat Kueth ɣöö nɛ cärɛ mi position du ciɛ bay. Position mëëdan nɛ tekɛ ji̱ la ɛ ŋa̱c kɛ ni ji̱ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw. Ko̱rɛ di̱t dee tɛɛrɛ kɛ 2014 all the way mäni 2016. Mobilization ɛ di̱t dee dan nɛ ci lät. Ɛ lat mi di̱t ca dee pa̱r wei. Ɛ ni ɣöö mi thiecɛ ci thöp kɔr ni̱n tëë ci wä kiɛ kɔr juɔkä mëë ci wä. Cärɛ mi ciɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö di la. Ji̱n mi ji̱n gök. A ji̱n gök dee ɛn raan derɛ ben kä ji̱. Ɛn ram mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ derɛ wä gua̱a̱n ti thi̱n derɛ wä ruac kɛ ji̱ kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mɔ. Derɛ yɛ kam mi go̱o̱rɛ mɔ. Mi ci ko̱r ben wi̱c. Mi däk naath kiɛ mi däk cieŋ. Deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ caap. Deri riɛkdiɛn in la riɛkdiɛn in go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ma piny kiɛ bikɛ na piny. Deri riet thi̱n kiɛ deri ruac thi̱n. Ci dee ruac la ɣöö tëëkɛ kui̱ mi ci rɔ rial thi̱n. Ci dee mëë ruac la raan Kitgua̱a̱ŋ. Ci dee ruac la raan a ɣöö. Ci dee ruac la raan a ji̱. Deri ruac ala independent man mi tekɛ yiey ram mi guɛy kɛ nɛy diaal mi mɔ kuäär Kuɔth kiɛ gök. Kɛ ɣöö gök la thilɛ kui̱. Gök la lo̱w ni mi bäk mi bä cieŋ bendä. Gök always ɛ gua̱n malä ba tɛɛr ɛ ko̱r mi ci gua̱a̱th cop kä ɣöö tɛɛkɛ ram mi bä cieŋ bendä. Ciek ɛmɛ ciɛ tɛr kɛ 2014. Ciek ɛmɛ ciɛ tɛr kɛ 2016. Ɛn ko̱r tɔ̱rɔ̱ cɛ tɛr tɔ̱ tɛ tɛr kɛ mɛ ya Nuɔ̱ɔ̱rä näk. Jɛn ko̱r la tɛr kɛ gök. Kä kɛn ko̱r tɛ tɛr kɛ Dɛŋ. La ŋun dee bo̱ŋ puɔ̱nydɛ ko̱r ɛ tɛr kä Padiŋ. Ɛ wee ca wee rɔ mak ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛr ko̱r mi jɛ ini jɛn wee na piny. Ba bi na ni wee dɛ piny. Jɛn ran ɛ mär ja̱a̱ŋ kä Padiŋ. Min dɔ̱diɛn in bä nyɔk lär ji̱. Ɛ ɣöö nɛ ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ la Dɛŋ mi jɛn Dɛŋ ɛn ɔ tekɛ ji̱ mɔ. Gatkueth. Dɛŋ ca mär, cɛ mär Nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ i̱ ciɛ la̱r jɛn ni Gabal bɛ kɛ mär bikɛ wä päl bikɛ wä liɛc ni thɔr guɔ̱rɛ. No, it's not true. Ciɛ thuɔ̱k. Ni mi ciɛn Dɛŋ ɛn ca töŋ bi ɛ wi̱i̱ nan in cɔal i̱ Wa̱a̱t. Ɛn ni mi ciɛ nyɛn Dɛŋ ɛmɔ min te wi̱i̱ Dɛŋ nan in ŋäc kɔn diaal ɛ kiɛ mi ŋa̱c kɛ Junubin kä ŋa̱c kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kan ŋa̱c yɛ jɛn Dɛŋ dee mar mär ɛ Gabal bɛ kɛ wä, bɛ kɛ juɔc ni thɔr guɔ̱rɛ. Ruac ɛmɔ ciɛ gua̱a̱dɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin cia liŋ, ruac a lar ɛ Gatkueth, ciɛ ruac go̱o̱kä, ruac dee la jɛn, la wut Nuɔ̱ɔ̱ri mi ciɛ car tëëk kui̱ mi yɛ rɔɔr rial thi̱n. Mi ciɛ lar ca wen nɛ tëëk ni lar yɛ baŋ bɛ käp. Kualɛ lat kamdun yɛn raan kiɛ diw ni jɛ. Kä mi dɔ̱ŋ tëëk mi dee yi no̱ŋ ɔ bi ji̱ käp kä dee raan kɛn mi thi̱n ti bi lat tɔ. Ɛ kulɛ ŋuan ɛ ɣöö ji̱n nyɔk rɔɔdu kɛ bä raar ɛ bi ɛ la̱r naath ɣöö ɛ ruac ɛmɔ cɛ te ciɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö la yut duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yi yot. Ɛ ciɛ lar ɛ riet ɛmɔ go̱o̱r ɛ ɣöö bi ɛ luɔc jɔk. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec Lɔɔkä. Mi ji̱n gök mi ŋot ɛ ji̱n gök. Ruacni la gök. But ji̱n cuŋni la ɣöö gaŋ ni cieŋ mi tëëkɛ mi dee ben mi dee cieŋ bi dä mi la la̱t kɛ gök ciëë mëë ci Dɛŋ mëë yɛ na ɣɔr kä Padiŋ. Mëë ya wecdɛ ma piny cuɛ lo̱k kɛ ɣöö dee wec dee gaat dee kɛ näk. Mäni ji̱n bä mi ci wur jäŋ ben a walɛ. In näk ɛ ni gaat tin la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Guäth mi ti thi̱n ci dee mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr mi bä raar mi bä wec bɛ däk. Ɛ mi wi̱i̱ wä te thi̱n a position ɛmɔ. Kä cakɛ bi consider la gök no more. Bi na deal kɛ ji̱ la wä Lɔɔkä. Mi ciɛ lar tëëkɛ kui̱ mi cɛ rɔɔr lar thi̱n. Otherwise message du nɔmɔ is not too late. Luny ni jɔk again. Tell us ɣöö no. Ɛmɛ dan ca kui̱ liɛŋ. Bi ɛ lar naath ɛ gɔaa. Ɣöö believe ni mɔ bi ben kä ji̱ mɔ. Ɛn jɛ ɛn ci bi jiɛɛn bi wä kä naath kä thil ram bi ben kä ji̱. But mi gua̱n tɛɛr mi bekɛ ci bi te nyuurä. Ɛ ɣän ni thilɛ Kuoth mi mär Gabal. Mi jɛn Kuoth nan ya tɔŋ mun Gabal cɛ dee lɛ wä mär kɛ. Dɛŋ la mär ni jɔr mi bä guɔ̱m mi dɔŋ. Ciɛ mɛ yɛ lät kä kɛ kä Padiŋ. Ɛ mi thiec in dɔŋ wek kä uncle Gar Cɔl Lual. Ɛ Gar Cɔl Lual cɛ ciöt kä cɔl ni kumɛ Kiɛɛr. Yes, yɛ lar a gɔaa wä kɔn ci nɛy bi wä kä Nyirɔl. Ci nɛy bi wä kä county Akobo bi nɛy na wä duay mac thi̱n. Kuɛ la wä nɛ mi wä na wä ben bi nɛy yiëth kɛ naath. Yes, mi wä na wä ben bi yiëth kɛ naath, yes, bi na ben. Kɛ ɣöö ciɛ nyɔk mi ciɛ wä thiäŋ ɣöö nɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kiir. Yɛn ɛma kuec lueth kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ ŋa̱a̱ni tin nɛy diaal kɔn i̱ ciötkiɛn cɔl. Inööŋɛ dey mi bi nɛy bɛ yiëth kɛ naath. Ɛn nɔmɔ Gat Cɔl Lual liɛw ɛ dey i̱ yɔ̱a̱n mac kɛ jɛ. Ɛ duŋ mi ci lar i̱ ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ cuɔr ɛ bäk thilɛ mi tɛɛr kɔn ɛ nyuɔr ni gua̱thnikun. Thilɛ mi tɛɛr kɔn ɛ lɔk rɔɔdɛ ci näk. Nyuɔr ɛ guädun bi nɛ nyuur guäd ɛ wanɛ mɛ. Dee ŋuan ɛnɔ. But ciɛ lar i̱ nɛy ɛ tɔ̱ mi wäkɛ wä ben bi nɛ yiëth kɛ kɛ. Of course mi ca i̱ mak deri yiëth kɛ raan. But ciöt in cɔl ni Kiir. Inɔŋ ŋä dee la wuni ja̱a̱ni ti ba wä no̱o̱ŋ Boor ti ba ji̱ kulɛ bäŋ gaŋ. Ɛ ram mi wee wä yɔ̱a̱n mac tɛɛk cuɔ̱ɔ̱ŋ. A ruac ɛmɔ ko̱o̱m mi ciɛ lar nɛnɛ ji̱n go̱o̱ri reinforcement kä ja̱a̱ŋ mi ba no̱o̱ŋ kä Yuay. Ɛn dhön ɛ jɛn kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱rɔ̱. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛ ciɛ lar ji̱n ti malä. Cɛ jiäk riet mi cɔal mal gɔaa. Kuɛ la ɣɔɔ Gat Cɔl Lual gua̱a̱ malä la thukɛ. Mi ca tin kɔn in ɣɔn kɛ dee la̱t tin dee na naŋ nhiam kɛ mal. Mi cikɛ te guɔ̱m mi ca rɔ̱diɛn lɛp. La gua̱a̱ malä la thukɛ. La lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ni ci mal ci pel kiɛ yɛ pak. Ɛn mal ca ji̱ kɛ yɛn mal ciɛ mal ɛ thany kɛ riek nu kɛnɛ Kiir. Mi ca riek yɛn. Cäŋ ni ɛmɛ kua ram thi̱n nɛ yɔ̱kiɛn ɔ tɛɛkɛ mal tɛɛ mal mi ŋot thi̱n ɛ mal mi ca ram ɛ thany jɛ mi ca yɛn. Ca governorship ca mac kä SSOA. Ca wä naŋ kɛn ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti. Tëëkɛ mal mi dee ŋuɔ̱t nu tëëkɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi dee na nyɔk jiö mal i̱ ja̱a̱ŋ thi̱n. Nɛ rɔm kɛ mal thi̱n nɛ ci ɣöö tëë mi guɛckɛ nu guɛckɛ jɛ ciɛ ken a rɔ rialikä. Mäni mi ci gua̱a̱th ben ɣöö ci na rɔ rialikä. Ɛn täämɛ mi ci na rɔ rialikä ɛ tëëkɛ ram mi luäŋ jɛ ɣöö derɛ gua̱n tɛɛr jakä jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi nan. Dee wä lar ni ɣöö nɛɛkɛ ni ta̱a̱ malä. Gat cɔl walɛ mal niɛn nɔ ti thi̱n ɔ. Mal ti thi̱n tämɛ mal niɛn rɛy lɔɔkä. Mi gaat gan bal tin kɔn tin ca bör piny kɛ riey nhial kä Laŋken. Tin ca wä bä kä market. Tin ka̱n tha̱a̱ŋkiɛn ni luäŋ kɛ mi wa̱a̱t kɛ kɛ män mi ciek ɛn tämɛ. Ɛ mal niɛn mi dee wut lɔɔkä mi di̱i̱t mi ciek kɛ ji̱ yɛ lar ɛ ɣän ta̱a̱ malä. Ɛn mal ɛmɔ ɛ mal kärɔadu. Cɛ lɛl ɛ mal mi luɔt ni lɔw diaal kɛ ɣöö lɔw tin kɔn in nak kɛ kä Laŋken. Kɛ kɛn lɔw tin dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ram mi lar jɛ tëëkɛ mal. Dee wec cu te mal ɛ kɛɛliw. But mi tëëkɛ mal mi nak kɛn tha̱a̱ŋ nath. Kä bɛ tëëkɛ ram bä rɔɔdɛ bɛ lar yɛ ɣän raan malä. Thilɛ kɔ thi̱n kɔ lɔw ti kɔ̱kiɛn ti. Mi tëëkɛ luaak mi tëëkɛ mi derɛ luäŋ kɛ lätni. Mi dee ram mi ci ma raan malä derɛ luäŋ kɛ mi thiec jɛ raar bakɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Mi thiec ni dɔ̱diɛn wëë kä commissioner Gatkuɔr Gatluak. Ɣän bäkɛ lɛl la ti tiani kɛ ɣöö cä bi jäny. Luɔc ni riet ti ti ca lät ti. Ruac nan ca lar, Gatkuɔr Gatluak. Ɛ ɣöö ɛn tɔ bi ɛ tɔ̱ kɛ Gabal i̱ kɛnɛ Mor. I̱ ba bä dän ni dhɔran kɔn ciëŋ dak. Ruac ɛmɔ ciɛ gua̱dɛ. Is completely, yani, a wrong statement. Kɛ ɣöö di la. Ɛ la ɣöö min nyuur Gatkuɔr kä Yuay. Cɛ nyuur kä Yuay tëëkɛ lɔw ti ci dualä kɛn kɛ ko̱r. Ɛ jɛn nɛ ca ruɔl ɛ ca kuk kɛ lɔw diaal ɛ ɣöö nyuɔr nɛ. Ram mi nyuur guädä a nyuur mi biɛtdɛ kɛ biɛtdɛ thilɛ mi latdɛ. Täämɛ mi ci nyuur ɛ nyuur kɛ naath kɛɛl thilɛ mi latkɛ mi cɛ kään nɛ cɛ te cɛ rɔɔdɛ lɛl cɛ lɛl ɛ ŋot mi kuɛn a attracted. Mi tëëkɛ wut lɔɔkä mi ci ŋua̱a̱ŋ. Kɔn ɛ kuɔk thi̱n ɛ Bol Makuëy. Ɛn jɛ ɛn ɛmɛ ci kɔn dɛl kɔn diaalɛ. Ɛ ɣän ni la lɔw tin la cɔal lɔw ciɛn da̱k. Mi thiec ni ca lar ɛ Gatkuɔr Gatluak ciɛ gua̱dɛ. Thilɛ Muɔr ti bäk ti nööŋ kɛ ko̱r. Thilɛ Gabal ti bäk ti nööŋ kɛ ko̱r ciɛn da̱k nɔw ciɛ gua̱dɛ. Nɛy tin kɔn in yiëëth kɛ naath ɛ IO. Kɛnɛ mi cɔal i̱ IG. Mi nan te kä wa̱a̱t nɛy te yaw yɔ̱a̱n mac kä wa̱a̱t ciɛ thuk duëël. Kä nɛy te jɛy te wa ma yɔt kä wa̱a̱t cikɛ ji̱ thok duëël kɛ dee ni. Mi ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ White Army. Min ŋäc jɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱n tɛɛr jäŋäni wän kɛ ɣöö kɔn lɔw ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛɛr ran. Whether wa tɛɛk mal kiɛ thilɛ mal ŋäc kɔn ɛ ɣöö there will be a time. Mi bi ka̱a̱cni tɔ ka̱a̱c kɛ tɔ bikɛ thuɔ̱k. Mi ci gua̱a̱k ka̱a̱cni thuɔ̱k ɛ mut na wi̱c yɛn kɛ puɔl. Mi ci ko̱r wä thi̱n la ko̱r kumɛ kɛnɛ IO. Kɛ any opposition ni te thi̱n nɔ. Ram mi lar jɛ nɛy te bëë tɔ̱ kɛ ji̱ thuɔ̱k duël kac. Kuɛ la thok duël iniɛn. Kɛ nɛy tin kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r, ko̱r in tɛ̈r kɛ rɛy lɔɔkä kuäärɛ kɛ liw rɛy lɔɔkä kɛ liw. Ɛ luk ba yɛ. Luk ba yɛ, yani, ɛ wur ciɛ dak. Mi lar kɛ jɛ ɣöö nɛy tin kɔn bäk i̱ kɛn ni kɛ muɔr. Nɛy tin kɔn bäk i̱ kɛ Gabal ti ba dhɔran bɛ däk kiɛ thuɔ̱k yɛn lɔw tin la lɔw tin liɛŋ ni nan tin liɛŋ ruac Gatkuɔr Gatluak, ruac lät gɛ Gatkuɔr Gatluak yɛ gua̱dɛ. Is a panic. Kɛnɛ wur jäŋä mi cuɔl inan. I̱ ŋueŋɛ, i̱ ŋueŋɛ. I̱ riɛy i̱ baŋ i̱ ŋän wut ciɛ mac kiɛɛr. Kɛnɛ ŋa? I̱ kɛ ben i̱ yɛ mac kiɛɛr ɛn ŋa? Ciɛ gua̱dɛ. Ɛ ɣän ni bo̱o̱r cäär. Mi cɛ, yani, mi cɛ dɔw dɔ luɔnyä. Lan ni min la cuɔ̱ŋ. Nɛy ti ba rɔ̱diɛn lɛ nyääk tɔ̱ na̱k kɛ rɔ̱diɛn thukni duël i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ ja̱ŋ mi gɔ̱a̱rkɛ. Mi wi̱i̱ wä li̱w run bi li̱w ciek kɛ luaŋ thilɛ ram bi bɛl. Kä ji̱n wut lɔɔkä kiɛ ciek lɔɔkä mi cuŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ ca i̱ bi pa̱r. No, it will not happen. Ɛ ɣän ni ja̱ŋ cuɔl inan rɛw ikɛ kɔn ciɛ päl kɛ, I mean, ikɛ kɔn ciɛ wut ciɛ kumay. Ciɛ thuɔ̱k. Ɛ derɛ kɔn, ɛ derɛ na rɔ ku na line up behind him. Kuɛ ka̱ny ni ka̱ny mi wiaa wä ben ni banɛ yieth. Ku wälɛ yieth for what? Kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ ŋa? Yieth kɛ kɛnɛ ŋa? Cɛ ben ni wut jäŋ a yië mac kɔn thilɛ nɛy ja̱a̱ŋ ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti ruac kɛ thuɔ̱k nan ti ŋäc nɛy kɛ tɔ ciɛ mac kiɛɛr. Ɣän mi thiec gat ko̱r kɛ luaak ɛ rɔɔŋ. Ciɛ mi thiec mi dee thop ɛ ram official. I̱ bɛ na wec dol kuɛ na lɛ jiök i̱ nɛy ti bäk tɔ i̱ kɛ gaa bal. Te bi ben dɔ̱k kɛ muɔr. Mi wä bi ben i̱ banɛ yiëth kɛ ba bi dään i̱ dhɔran. No, tin bee kɛ ji̱ IO purely ti dee ni. And then bi White Army jal jɔwdiɛn kɛ ɣöö min da̱kɛ dhɔriɛn ciɛ gaa bal ni ya bör piny ni ya bök rɛy nhial kɛ lɔw. Mi tëëkɛ dee mi bo̱r mi te lɔcɛ kɛ ko̱r bɛ jal kɛɛl kɛ dee IO, bɛ jal kɛɛl kɛ dee Kitgwang. Bikɛ ko̱r tɛr bɛ jal kɛɛl kɛ dee SSOA, bɛ jal kɛɛl kɛ dee reformist, SPLM-IO reformist, bɛ jal kɛɛl kɛ dee in bo̱o̱th kɛ cuɔl gäkä. Any opposition. Mi ti kɛ territory mi tɛr kɛ ko̱r thin. Ca gat dee mi näk ti nyuurä. Ciɛ thuɔ̱k mal gat cɔl wal kɛnɛ gat ko̱r kɛ luaak. Kɛ ci nɛy diaal ti thin ni mal in. Ca lar ɛ wä tɔŋ li̱eec cäŋɛ dan diɛw ni wä dɔŋ ɛ jiök. Ɛ mi ciɛ thiap kä Nyirɔl ci Lɔw diaal i̱ yikɛ thiap. Mi ci Lɔw yɔ̱a̱n mac kä Laŋken ci Lɔw diaal yɔ̱a̱n mac. Mi yikɛ yɔ̱a̱n mac kä Wurur ci Lɔw diaal yɔ̱a̱n mac. Cäŋɛ dan ɛ yakɛ bök riey nhial kä Pier, yakɛ bök riey nhial kä Muɔtɔt. Ci na rɔ̱diɛn rut bä kɛ ɣöö nɛ ruacɛ ca lar ɣöö liɛm ni mi bi bɛ raar. Tɛ kuɔk thi̱n ɛ wur yɔl ɛ wäl nyääk. Ci na rɔ̱diɛn pal piny bä yin ɛ tey kɛn ko̱r jiɛɛn bi na lɛl jiɛɛn wakä yɔ̱a̱n mac. But cäŋɛ ci gari lɔɔkä jiɛɛn kɛ gari IO. I̱ wä kɛ wak ɣɔk na thar bikɛ kɛnɛ ya wä yɔ̱a̱n mac. Jɛn ɛ tɛkɛ result ɛ danɛ wä na yɔ̱a̱n mac kä wa̱a̱t. But ɛn tämɛ kɛ ɣöö ya yɔt kä wa̱a̱t. Wänɛ mi te yɛn kɛ lua̱ŋ ɛ wänɛ yɛn wä nhiam. Lɔ a lar jɛ mɔ ɛ jɛn ni ɛ lɔ a mi tekɛ mar kɛ kumɛ Kiir. Bɛ kɔn ɛ cɔp lɛr. Ɛ ruac ɛ la wä lɔɔkä. Ɛ ɣän ni nɛy tin kɔn bä kiɛ Gabal yɛn ciɛ dak. Cuɔrɛ yɛn naŋ mi thiec mɔ ɛ rɔŋ mi thiec. Mi thiec yɛn a lar gat ko̱r kɛ luaak thilɛ ciɛ dak, thilɛ Gabal ti bäk ti ba ciɛ dak ben yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Thilɛ muɔr ti bäk ti ba ciɛ dak ben yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Kɛ dee ni ti te rɛy lɔɔkä ti la dee ni IO. Kɛnɛ Lɔw tin tekɛ tin la ji̱ tɛr kɛ ja̱ŋ. Tin ŋäc kɔn mi ŋäc kɔn ni wän ti bo̱o̱th kɛ ɛ wut ciɛ dak mi yɔ̱a̱n luk ba yɛ. Ɛ duŋ mi ɛ wut tɔŋ liɛɛn ɛ lɛl ɛ kuäär rɛy lɔɔkä mɔ, kuäär dee ni rɛy lɔɔkä mɔ. Dee lɛ tɛk gua̱a̱th ba na kuäär dee ni mi ca ka̱m Lɔw diaal rɛy lɔɔkä mi nan ni tɛk ɛ buɔ̱m. Ɛ wut ciɛ dak. Ɣän ram mi ca dee mɛt kiɛ mi ca mɛt kɛ mi thiec ɛmɔ. Ri̱t ni rɔɔdu thilɛ wä lɔɔk mi dee wä lɔɔk duay mac ɣɔɔr ni ja̱ŋ. Ja̱ŋ i̱ cuɔl inan i̱ kura wɛr raw nan. Canɛ rɔ dee bi nä banɛ rɔ bin da̱a̱k. I̱ kɔn nɛy ti bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛl i̱ wur jäŋ nɔmɔ. Gat ko̱r kɛ luaak ri̱t ɛ kɔt dee a wä bo̱o̱r. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ jɛ. Ban mi wëë kɔn wä lip bi tëëk ɛ Gabal ti bä kɛn ɔ mo̱r. Ey. Bɛ pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Mi thiec ni diɛn wëë kä jɔrɔ luk ba yäk. Kɛnɛ jɔrɔ luk tɔŋ liek. Dee jiɔni yɛ congratulation, job well done for the victory kä Waat. Kɔn gua̱n tɛɛr raan ja̱ŋ. Ŋä raan Kitgua̱a̱ŋ. Cäŋ ëë cia ma yɔt kä Pier yɛ gaak. Cä ruac kɛ luk ba yäk cä jiööc la kamdan can mi la ruac kɛ talpon ɛn i̱ ɣöö mi wee wä tëëk ɛ duɔl mi duɔl kɛ Lɔw diaal banɛ wä duɔl rɛy lɔk banɛ wä duɔl rɛy lɔk. But ci wä ɣän kamdan kɔn ji̱ la talpon canɛ bi lɛ nyɔk mi yɔt kɔn. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ ci jiɛɛn wi̱i̱ yɔt ni mac kä Pier. Ɛ duŋ mi ci jiɛɛn wi̱i̱ mac yɔt kä Waat kä ci wä yɔt kä Yuay kä ci gari Kitgua̱a̱ŋ kulɛ duɔth nyuurä. Ci kulɛ ben jiök ɣän ɛ canɛ wä ko̱ri ɛ jiök ci nɛy te thi̱n. Mi yäŋ yio̱w bɛ yɔ̱a̱n mac dee cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. But mi ciɛ tok kä kɔn yɔ̱a̱n kä kɔ mac, cieŋ ɛ dan mi ta̱a̱ kɛ Kiir dee ŋä yɔ̱a̱n mac. Yɔt ŋä mac la wur jäŋ. Tok ko̱r kɛ ja̱ŋ. Bi ram mi kulɛ nyuur ɔ lar jɛ mɔ wen cä te thi̱n ɔ banɛ kulɛ bä thiec kɔn diaal kɛ jɔk. But mëë ci ben jiɛɛn, canɛ luäŋ mi canɛ manage bä, ken rɔɔdɛ keth ciek mi kual lat ɛ gɛr kuer kɛ luaak tɛ mor ti bä kɛn ga balä. Cakɔ lät bä. Cakɔ lar ɛ wä thilɛ retaliation mi ba lät. Ba lat ni yɛ kɛ ruac, canɛ lo̱c nyuur ci na biɛt. Bo̱o̱r cär mëë ciɛ naŋ kä ci waat wä käp kɛ jɛ. Congratulation. Congratulation. Gɔaa ɣöö wut min cɛ lar bɛ lath guädɛ. Ciɛ lar ni ɣöö nɛmɛ jɛn ni dee wä tɛɛr ko̱r. Kuanɛ lɔ wä kɛɛl, jɔɔc kulɛ jiö lip ni ital mat. Kuanɛ communicate, kɛ ɣöö ji̱n bä ti kɛ direct line kɛ General Gatduel. Mëë ken yɛ lat ci rɔ yop bä yɔ̱ɔ̱n mac do̱ jɛn gua̱a̱ gak kɛ ŋä. But mi ci jiɛɛn ci mac wä yɔ̱ɔ̱t kä wa̱a̱t gat buurɛ ciɛ wä käp. Mäni gua̱a̱r diɛn a go̱o̱r käp bä käp bɛ. Kɔn lɔw ti tëëk ti te kä diaspora ti. Gua̱a̱n te nɛy thi̱n i̱ wän te ŋot nɛy te nɛy thi̱n mi cak a mi tɛ̈r kɛ la duŋ lɔɔkä. Thilɛ gua̱a̱ŋ wä nɛy thi̱n kɛ kɔn lɔw thilɛ ja̱ŋ mi dee nɛy cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛ ɣän dee jiöni ji̱ ɣöö congratulation yɛn ɛ General Wutɔŋ Liek kɛ nɛy diaal kɔn tëëk yɛ kɛɛl. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ mi thiec in dɔ̱diɛn wëë kä General Marial Gatluak kɛnɛ General Dee Ŋuth. Kä Laŋken, kɛnɛ Padiŋ mi thiec ni kɔn in thop kɛ kɛn. Ɣän ni Uncle Gar Gatluak ni Marial. Mobilization lɛli gɔaa. But kuëth nan too much kuëth. Cɛ rɔɔdɛ lot. Kɛnɛ iti bia gua̱ny in tämɛ kɛ misunderstanding ɛmɛ go̱o̱r kɛ piɛth rɛy nath. Kä run bia bi cuɔ̱ŋ kɛɛl bia ko̱r tɛɛr kɛɛl. Ɛ ɣän ni cuɔrɛ rɔɔdun kuëth bia rɔ dil. Kuëth politically ɣöö ŋakɛ naan thilɛ mi bɛ luäŋ i̱ thilɛ ko̱r mi derɛ lɛl. But ci raan dee kuëth bia kuëth ni kɛ kuëth in la dil kɛ raan kuëth. Kä cu thok duëël bä cu ya ba bi ji̱ kɛ diaal kuëth kɛn ji̱ thok duëël ɛmɔ bikɛ tɛnɛ. Ciɛ ruac ila ri ɣöö nɛ kɛn ciɛ mac kiɛɛr mi ya lar bikɛ jal kɛɛl kɛ thok duëël dee nɛ i̱ päth ɔ thok duëël mɔ bɛ lac. Ɛ ɣän ni mi thiec ram mi mɔ kuäär. Cɛ la wee too personal. Ɛ ɣän ni mi thiec ni kut tin thop bi. Thop ni kɛ la wee lär ni kɛ lɔw diaal wee ci ko̱o̱t duun an wä thi̱n kɛ ja̱ŋ. Ram mi go̱o̱ri ɣöö nɛ banɛ lɔw mɛ banɛ gaŋ män ni rɔɔdu. Whether ji̱ raan a i̱ ɣöö Kitguaŋ, ji̱ raan, kum mi cɔal i̱ Thua ya kuäär yɛn may. Mi ji̱ ram mi jäl kɛɛl kɛ Uncle Cuɔl Gäkä. Mi ji̱ ram mi jäl kɛɛl kɛ Buay Rɔl Nyaŋ, ji̱n opposition ti rɛy lɔkä. Bia jäl ni kɛɛl tɛ̈r ni ko̱r. Ɣän ni kuëth cɛ rɔɔdɛ lot. Cɛ rɔɔdɛ, mi thiec ni kɔn i̱ ya thop kɛ yɛn wun ti nyin dit. Cɛ rɔ lot bi kuëth ni yɛn ŋuan ɣöö nyieny yɛn bi däk dhän ɣöö bia rɔ kuëth. Jiäkɛ. Ɣän ni ŋa̱cɛ jɛ kɛy lɔaac ni naan in tekɛ ji̱. But mi thiec ɛn ɣöö bi raan a kuɛth ɛ bɛ kä kuɛth ni kɛ kueth. Media mi naan la naŋ naath jiäk. Ɣän ni mi thiec ni ku. Lat ni mi thiec ko̱r clearly. Kä la lɛy ni kɛ ɣöö ŋak mɛ min la cuɔ̱ɔ̱ŋda jɛn ɛn min lat ni yɛ ɣöö nɛ kɛnɛ ɣöö nɛ. Ɛ mi tɛɛkɛ lɔaac, mi tɛɛkɛ lɔaac jɛ kɛ näk ɛnan ca näk ni gaat kä Laŋken. Ɛ bɛ ŋun mi cuŋ kɛɛl kɛ wur jäŋä. Ɛ wur mɔ banɛ consider ɛ wur lɔɔkä mi ja̱ŋ. Ɛ ɣän ni gat ŋuth ni dɛŋ bä. Ɛ mi thiec ni kɔn in thop bi. Gɔaa wä bikɛ thop clearly. Ɛ la wut a i̱ ɣöö. Ɛ la wut lɔɔkä. Ɛ la general. Ɛ la wut mi di̱i̱t. Cuɔrɛ kuëth, ɛ ɣän ni gaat cuɔrɛ kuëth. Cɛ rɔɔdɛ lot kɛ yɛ. Kɔn bɛ thilɛ kɔn ɛn that behavior bi na kuëth, kɛ ɛn kuëth in di̱i̱t nan. Kuëth in nan jiäkɛ, cɛ rɔɔdɛ lot kɛ nɛy ti di̱t ti yiëk kɛ yɛ. Mi thiec mɔ jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Thilɛ mi dui̱r yɛn a bat cia dui̱r i̱ language. Cu mobilization ɣöö nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ i̱ ko̱r ɣöö raan a wän kɔn thi̱n. Ɣän ni Bol Makuei. Cɛ kuɔth thi̱n ɛnɛmɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ jɛn ciɛ cɛ tuŋ dɛɛl cop. Nɛ la wëë kɛ bɛ kɛ lɛ wä recruit män ni ŋuɛ̈tni tëë kulɛ ja̱l kɛ jɛ kɛɛl kua support. Bikɛ lɛ jiɛɛn ba na lɛ wä yɔ̱a̱n mac ni kä Ayod ba ga wä lɛ wä yɔ̱a̱n mac kiɛ ji̱ pan gak wa ɣɔɔkiɛn pɛy ba kulɛ wä yi lɔw ben. Nɛ dan go̱o̱rä ni duɔ̱ɔ̱m mi kuɔth kɛ nɛ thuk duël da̱a̱r rɛw. But canɛ luäŋ kɛ li̱eŋ cɛ nyan guɔ̱m ɛ ken ga wär ka̱n mut kapɛ la mut. Ci lɛl i̱ ben ni a wankiɛn ci mëë ci wan lɔɔk i̱ yɛ wä. Canɛ luäŋ kɛ control. Ɛ ɣän ni mal kamädan kɛ ji̱ thieekädan ɛ ya dee yär. Ɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛn, tin te kä borders. Ɛn ni guɛcnɛ maran kɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn. Pɛl kumɛ ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Mëë pɛl kɛ naath i̱ wec kɔc, wec tɛ mal, wec thilɛ mal, wec lethɛ, lar kɛ Dɛŋ Muth. Wec lethɛ, cu mal ɛmɔ. Mal mi ca gaat kɔn näk kɛ riey nhial kä Laŋken. Gaat ɛ thilɛ kɔn mal nɔmɔɔr kɛ wur jäŋɛ. Mi tëëkɛ wur lɔɔkä, mi te rɛy lɔɔkä, mi dee mac duɔ̱c, ɛ mac di duɔ̱c. Gaat ni ca muɔl piny ŋot ci tha̱a̱ŋkiɛn niɛn rɛy kɔk mi nan ca muɔl piny kɛ dey. Kɛ riey nhial ɛ wur jäŋä. Mi tëëkɛ wur lɔɔkä mi laar jɛ ni ŋot mi ja̱ŋ nhɔk ɛ nyin kɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Banɛ diël kɛ jɛ. Attack on One Low County, attack kä Low Nuer community in general. Wur lɔɔkä mi tëëkɛ mac rɛy lɔɔkä mi tëëk macdɛ kɛ dey. A yiëëth kɛ wur jäŋä mi ci gaat näk kä Laŋken. Wur lɔɔkä kɛnɛ ciek lɔɔkä mi tekä diaspora guɔ̱m mi tekɛ yio̱w, banɛ yio̱w dol manɛ tet kɔn kɛ ɣöö gaat in kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t, banɛ kɛ naŋ duël wal. Kä ɛn mɔ dee tɛɛri ko̱r dee nɛ lat as well. I̱ kac dit. Ɣän riet in dee lar kɛ kui̱ Kitgua̱ŋ kɛ ɣöö ya kɛk mi nan. Dee jiöni ɣöö Kitgua̱ŋ tëëkɛ leadership, tëëkɛ kuäär, tëëkɛ chief of staff, tëëkɛ dee ni ti general te piny. Mi thiecdiɛn ba lar ɛ kɛn, ca bi lar ɛ kɛn. Ɣän ruacä la wut lɔɔkä, la kuäär lɔɔkä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛ kɔn Lɔw tin te kä diaspora. Nɛmɛ riet mi wä kä kɔn kɔn Nuääri diaal. Ɛ la Lɔw Nuäär leadership kä diaspora. Cuŋ kɛɛl kɛ wut lɔɔkä mi mɔ raan IO, cuŋ kɛɛl kɛ wut lɔɔkä mi mɔ raan Kitgua̱ŋ, cuŋ kɛɛl kɛ wut lɔɔkä mi dɔ̱diɛn mi tekɛ opposition. Mi lar jɛ ɣöö nɛ ca wec bi däk. Ɛ Lɔw Nuäär community kä diaspora. Cuŋ kɛɛl kɛ wut lɔɔkä mi gaŋ cieŋ lɔɔkä mi nan. Mi la lät ni yɛn run. Ɛn mi tɛɛkɛ ko̱r whether ko̱r jäpɛ, ɛ jɛn ko̱r ja̱a̱ni, position ɛmɔ kɛn rɔɔdɛ gɛr. Kɔn Lɔw nan thilɛ ram ba päl jɛ. Ɛn mɔ banɛ luäŋ kɛ lät ni mɔ kɔn i̱ tin kɔn in te tet kɔn kɛ ŋɔa. Banɛ gaat in kɔn ya bär piny kä Laŋken. Tuɔɔn ni yio̱wkiɛn kɛ käm raan täämɛ. Banɛ a yani ti kɔn in te buɔ̱ɔ̱t wound, yani wounded children and women. Banɛ kɛ naŋ duël wal. Mi ti kä Australia, thop ni yio̱w kɛ ram mi nan la thop kɛ yio̱w jɛ. Mi ti kä US bi yio̱w kɛ thop ram mi nan la kam kɛ yio̱w kä US. Mi ti kä Canada, mi ti kä Europe, bi yio̱w kɛ kam Lɔw leadership in la thol yio̱w. Banɛ gaat in kɔn in ca näk tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Banɛ kɛ wä ŋɔ̱ɔ̱th, banɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Kä position an ɛ jɛn ŋäc kɔnɛ ɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk i̱ tëëkɛ mi däk Lɔw. Canɛ ma̱a̱r kɛ ram mi la̱r jɛ bi Lɔw da̱k. No, cɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣän ɛ jɛn mi thiec in göörä bä la̱r kɔn nɔmɔ. Ɛ ɣän ɛ mi thiec in an ca la̱r ciɛ da̱k. I̱ tëëkɛ mo̱o̱r ti ba dhɔran bɛ däk. Ciɛ thuɔ̱k, yɛn ciɛ da̱k tin kɔn in bia liŋ mi thiec ɛmɛ. La̱rä jɛ, la̱rä jɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ dee ni ti ci gaak ni kɛn. Mi tëëkɛ ɣal mi ci rɔɔdɛ mat thi̱n ni jɛn ni bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dee jäŋä mi naan la ŋueŋ wut jäŋä mi cuɔl na kac ka̱a̱c ni mi naan. Ɛ banɛ yiëth kɛ jɛ banɛ consider wut jäŋä. Canɛ bi lɛ cuɔ̱ŋ la ɣöö tëëkɛ wut lɔɔkä mi ca näk. Wa kɔn wä joc. Banɛ wä guɔ ya guɔ la wä ni ya joc thi̱n. Bi wec duɔth kɛ jam. Kä mi wanɛ wä luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ. Mi tëëkɛ käth mi den ɛ kuany wä forward, banɛ wä. Ji̱ thieekä dan ɛ la̱r kɛ jɛ kɛ ji̱ maarä dan. Jɛ ci la maar ley. Jɛ la maar mi la̱r kɛ jɛ bikɛ tëëkɛ tuŋ. Ciɛ kɛ ja̱a̱ŋ di la pal kɛ mi na wee nyieny na. Ba wee tëëkɛ ja̱a̱ŋ la ja̱a̱ŋ kɔn, ja̱a̱ŋ kɔn ni ba nyuurä nɔ. Ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ kɔn bikɛ ja̱l kɛ kɔn kɛɛl ba ko̱r tɛr gua̱n tɛr. Ja̱ŋ bi la ja̱ŋ mi te dupä. Kä bɛ wee nyuurɛ ɣän ciɛ gua̱n gua̱n tɛr nɔ ciɛ gua̱dɛ. Bɛ yi̱k ja̱l kɛ kɔn kɛɛl bi dee diɛn kɛ dee bo̱riɛn bɛ ja̱l kɛ kɔn kɛɛl. Thilɛ ja̱ŋ mi pal kɛ i̱ bɛ duɔth nyuurɛ ciɛ ram mi tɛk ko̱r. Nonsense. Ɛn thank you, i̱ lɔc tɛth.